Konbanwa, hajime mashite, yokoso no Haclediad rhif 6. Helo a croeso I Haclediad 6. O'n i'n meddwl ni wedi dechrau bansa I fanna miliad. Oedden ni wedi trwy'n adrodd iawn. Wel, da ni'n symud fewn I fyd amlieithog fy ffrindiau. Dyma'r Haclediad cynta ar ôl Hacio'r Iaith, ar ôl launch Umap Cymraeg, a twr o bethau eraill. Fi Sioned sy'n yma, fel arfer hefo Bryn. Hello! A Iestyn! Helo! Helo! Helo, bechgyn. Dwi'n excited iawn bod yma heddiw. Wyt ti? Be? Arbeiriant sgleiniog newydd? Wel, ie, dwi'n meddwl syniad I fi dweud I bawb, mae'n beth anodd iawn I fi dweud hyn. Dwi'n bod os trafaglu fe hyn ers peth amser. Ond mae rhaid I fi dweud hyn, neu allai'n cuddio y gwir I mwy. Fi wedi prynu MacBook Pro i'n hyn. Bryn. Dwi'n gwybod bod chi wedi gyd I synnu, a dwi'n gobeithio na chi gyd dod I ymdopi efo'r newyddion ysgubol yma. O'r rhai, o'r ni methu byw. Mae Iestyn wedi creu parti croeso yn barod, mae'n gred. Do, mae'r byd I gyd yn troi. Yndi. Mae'r byd yn troi'n afalog. Ie. Ond mae'n mor sgleiniog. Mae hi rwan yn bodlediad cyntaf ni ers y podlediad byw. O, hwnna'n awesome. Diolch yn fawr gymaint o hwyl. Diolch yn fawr I bawb am ddisgwyl amdana fi. O, ie. A diolch eto I Mei Gwilym nath ymuno hefo ni I wneud yr podlediad yn gyflawn. Iestyn, ydyn ni di excitio'n lan bod yna gymaint o bobl di gwrando hefyd? O, ie, wrth gwrs. Da ni'n, nath ni ffindio allan o'r diwedd ffaint o bobl sydd actually yn gwrando ar ni'n A mae o'n mwy na 2. Yndi. Mae'n driol, ia. O, ie, sori, do'n i'n mwyn Mae'n 3 ffigwr, dydi? So mae hynna'n rhywbeth da allan o chydig Gymraeg sy'n yn o lad ma. Da ni'n technically'n gallu deud bod yna gannoedd wedi gwrando. Ie. O, diolch yn fawr I chi gyd. Di lawrlwytho fo, dim o'r rhaid rwy'n wedi gwrando nhw fo. O, ie. Mam oedd rhan fwy yn nhw. Tair y gwaith. Diolch I mams ac I bawb allan yn am wrando. Ni yn gwerthfawrogi. A mae'n rili neis I glywed bo chi yna. So, diolch yn fawr I chi. Rhaid ni ddeud I chi o ddim yn Hacio'r Iaith. Gobeithio chi cael siawns. Damit cila chi. Oedd Costa del Aberystwyth yn gweithio amdano chi. Gobeithio bod chi wedi cael amser yn dilyn o ar Twitter, neu Flickr, neu YouTube, neu ar wefan Hacio'r Iaith. Gafon ni amser ffab yna, mae'n rhaid cyfaddau. Hogia, be oedd eich uchafbwyntiau chi yn ddigwyddiad? Wel, oedd Umap newydd yn reit exciting. Nes I bach o hwyl yn tynnu lluniau, gyda noi o pobl trwy roed camera ni gwynapa nhw. Chwarae teg I Bryn Pap, fel da ni licio gael efo rwan. Ges I lot o hwyl yn darn... Di'n efo... Gwilym deidraeth. Gwilym deidraeth, ie. Lle pawb di... Beth ffaint hwnna yna ti? Cyn ni yn ystafell yn creu rhywbeth I wneud efo gwilym deidraeth a reid ar y we. Achos roedd gwaith bardd Gwilym deidraeth wedi dod allan o hawlfraint yn ddiweddar a felly oedd yna sesiwn... Dwi'n cael deud ailgymysgu. O, ie. Sesiwn ailgymysgu gwaith, so cymryd yr englynau, y cwpledi, a'i troi nhw fewn I gwahanol fath o gelf, neu o'na ffrwd Twitter iddo fo, just chwarae hefo pethau. Oedd pobl creu, oedd Iestyn, oedd ti wedi creu poster efo cath. Mae lot well na ti'n neud o swnio, Bryn. Na, sori, dwi'n eisiau cofio'n union, a dyn nhw'n pobl bod yn recordio yr englynion a popeth oedd yn really reit da gweld really ddiddorol newydd yn cael greu. Falle bod hwnna'n brosiect I unrhyw athrawon technoleg neu athrawon iaith sydd yn gwrando yna ni. Mae'n brosiect da iawn I wneud, sy'n ni'n deud I wneud efo dosbarth. O ia, os ydych chi'n creu cynnwys fel, mae eisiau chi adael ni wybod a rydyn ni roed mwy o sort of links sydd o pobl gallu gweld a gweld be'r cynnwys ddech chi greu.
mae'n fe, jyst i ddod â... Dwi'n credu bod rhywbeth o'na, o'n i roed i clywed am gwaith Gilwyn Deidraeth o blaen, a'r gweld gwahanol fathau o ffyrdd o bobl yn chwarae fo, hynod ddiddorol. A ni'n licio y ffordd oedd o'n eitha dychanol, so dwi'n neis iawn gael barddoniaeth fel yna, achos bod fi mond wastad ydi arfer efo darllen, barddoniaeth ar adegau pwysig bywyd. Felly, un o'r pethau mwyaf ddoth allan, y peth mwyaf dwi'n credu ddoth allan o Hacio'r Iaith leni, oedd prosiect Umap Cymraeg. Ond yn anffodus, goffes i adael cyn sesiwn Umap, ond ddech chi guys yna, so cerwch chi ni drwyddo beth sydd wedi digwydd efo hwnna. Be sydd wedi estyniad i'r prosiect Umap sydd creu fersiwn Cymraeg o Technoleg basgeg oedd o? Ia. Ac be mae hwn yn ei wan, ydy mae'n dilyn pobl sydd ar Twitter ac yn rhoi mae'n pethau fyny yn y Gymraeg. A mae'n casglu i gyd mewn i lle. Mae'n edrych bod hannar y neges mewn yn Gymraeg, mae'n pigo hwnna allan. Ac mae'n gallu edrych ar beth ydy'r trending topics, y pynciau llosg ar Twitter yn Gymraeg. A dwi'n meddwl, fel da ni'n recordio ar hyn o bryd, hits Cymraeg sydd rhif 1 a can lle ydy rhif 2, y Twitter Cymraeg ydy'r trydydd. Mae o'n ofnadwy o handi. Pan mae yna i'r hyn sydd ddim falle'n defnyddio fo, mae o'n casglu, mae'n sort of crafu trwy Twitter, mae'n casglu defnyddwyr Cymraeg ac yn ffiltro allan y cynnwys Cymraeg ac yn tynnu hwnna mewn i'r wefan, a felly yn cymryd pynciau llosg yma. A pan mae yna jokes bach yn mynd trwad fel ffilms Bond Cymraeg a hits Cymraeg fel rhyw, dwi'n credu na ailgymysgu enwau caneuon hefo cysylltiad Cymraeg. So fel Return of the Machynlleth oedd un o'n spontiau si. A ti'n cael pethau fatha Dial M for Merthyr, ffilms Cymraeg. A mae'n neis, mae'n casgu'r rhain at ei gilydd, a mae'n ofnadwy o dde i gael cepolwg ar beth sy'n digwydd ar Twitter Cymraeg. Hai fi gyfaldde, pan welis o gynta, o'n i di excitio'n lan. Da chi wedi bod yn defnyddio fo am unrhyw unrhyw beth arall? Do'n i ddim yn y sesiwn, a dydw i heb di cael cyfle i edrych yn eto, so mi na i syth ar ôl wneud hyn, mi na i gael golwg. Mae o'n teimlo fel, dwi'n gwybod os yna unrhyw un allan yna, ddim yn siŵr bod chi'n defnyddio TweetDeck. Mae TweetDeck yn client Twitter sy'n galluogi chi greu colofnau o gynnwys gwahanol. A mae'n teimlo fel colofn Gymraeg. Dwi eisiau ffeindio ffordd i dynnu hwn i gyd mewn i rhyw gleiant arall. A mae'n gret. Mi na i ddeud un peth sydd wedi codi o hwn ydy yr angharad mae'r controversy. O ddim rili'n controversy. Dwi'n siŵr os da chi wedi darllen o, rhain a chi sy'n heb, mae angharad mae'r wedi sgwennu yn ei cholofn wrth diwetha'n golwg, bod hi wedi cymryd blaen bus i throed fewn i ddyfroedd Twitter, bod hi ffigro allan, bod hi'n meddwl bod pawb yn defnyddio fo am resymau diwerth, a di penderfynu bod o ddim... Mae'n just yn gwylltio fi, chos mae'n ti'n cael pobl yma sydd ddim yn dallt beth i pŵer technoleg yn mynd i fewn ac yn just yn deud mae gen golwg, mae gen o dal dylanwad ar bobl sy'n pobl sy'n gwrdd, a mae nhw yn mynd i, eich mae nhw wedi clywed am Twitter o blaen, ac yn lle actually neud gwaith ymchwil a tisio cael fewn i cysylltiad efo y cymuned Cymraeg ar Twitter. A mae'n y gymuned anferthol. Dwi'n meddwl oedd Rodri Noodles yn dweud bod Umap wan yn dilyn bron i fil o bobl sy'n rhoi next yn Twitter yn Gymraeg. Yn lle mynd i'r... lle bod nhw'n cael clod am hynny, mae hi wan yn dynyddio i dlanwad hi a dweud sy'n byd dynyddiol yn efo. Ond mae yna bethau dynyddiol yn efo. Mae hyn wedi datblygu, rhaid fi dweud, o prosiect oedd... Carl Morris wedi bod yn neud, sydd yn offshoot o'r wefan y Bydysawd, sydd yn ceisio dod yn hyb i drafod erthygle yn y Gymraeg. A ddod i creu offshoot bach o hwnna ar enw Skidadl. Dwi'n meddwl yn enw eitha cool. SK
dadl, dwi'n credu o. A oedd yn rhannu'r erthygl fyny'n baragraffau, oedd pawb yn gallu rhoi sylw ar baragraff. So oedd lot o bobl yn deadly, wel, dwi'n licio'r system yma o rhoi sylw ar baragraff, dwi eisiau rhoi sylw ar yr erthygl i gyd. Llawer iawn o bobl wedi bod yna yn dissectio'r erthygl yma. Ie, dwi'n meddwl ffisgio, mae'n galw fo de. O ie? Ie, oedd o Robert Fisk, oedd o'n tueddu i torri, mynd trwy beth pobl yn dweud, mynd llinell wrth llinell. Yn hytrach na'r syniad cyfan. Ie. So hwnna ddadl, a yna lot o sylwadau. Mi ros i'n hynna'n sylw lawr, achos, dwi gallu cyn colli mhen yn dydw i. Yn mynd yn flin bod, falle bod yng Ngharad Mae'r heb weld y pwynt o Twitter yn y ffaith bod pethau dibwys, fel oedd hi'n licio deud, di-fflach yn digwydd arno fo, ond mae pethau mawr yn digwydd hefyd. Mae hi yng Ngharad Mae'r wedi dod yn ôl chwarae teg a wedi gysod sylw ar sgydadl, yn ymateb yn ôl i pawb sydd wedi bod yn deud nawr erthgol. Ac oedd yn sylw diddorol iawn. I phrif bwynt hi oedd, nad oedd beth hi'n meddwl am Twitter yn bwysig, pam nad oedd ddigon o bobl yn defnyddio Twitter i annog mwy o bobl i fynd i un brotest Cymdeithas yr Iaith yn Gyfyrddin. Ond os nad i hynna'n misio'r pwynt, dwi ddim yn gwybod beth o. Lle di ddim just fel pan ti'n mynd am sgwrs yn y pub, lle di ddim disgwyl i pawb yn y dafarn yna fod yn gweiddi, cerwch iddo fo, cerwch i'r brotest. Am un peth, mae'n anodd iawn gwybod pa fath o effaith fydde un protest yn Gyfyrddin yn gael. A wan bod hi'n adeg protestio mawr, falle bod fi'n hollol anghywir. Ond dwi'n credu bod... Dwi rhoi fyny ar gyfrwng yn gyfan gwbl, achos bod o ddim yn neud be wyt ti eisiau fo wneud. Falle bach yn... Yn i'n meddwl hynna bach yn gil. Ond, mae rhwydd hyn sydd i ddod a rhoi sylw ar yr Haclediad ysdeisio. O yn union. Ond just di hwn yn dadl hen. Dwi'n cofio Rhys Llwyd yn mynd ar Radio Cymru i ceisio amddiffyn Twitter yn y hanesydd anno yn dweud bod oedd o'n gweld lot o miri oedd ac o'na'n pwynt i'r peth ac oedd Rhys anno fo chwarae teg yn amddiffyn y cyfrwng yn dda iawn oedd o'n deud bod wedi bod ar Twitter yn y bora wedi gallu neud i ymchwil o trwy hwnna bod pobl yn gyrru manylion diddorol iddo fo. Mae Twitter yn be wyt ti'n neud ohono fo fel unrhyw beth arall ar y we. Yn union. Os wyt ti'n chwilio ac wyt ti'n rhoi, be wyt ti'n rhoi mewn iddo fo, y geidi allan. Dwi wedi mynd yn efyngylol iawn. Dwi wedi gorfod esbonio hynna i lot o bobl. Dwi bron dim ar Facebook dim mwy. Just ar Twitter oherwydd mae pethau dwi'n dilyn arno fo yn diddori fi a dwi'n dilyn nhw oherwydd fod nhw'n diddori fi yn hytrach na ar Facebook mae ffrindiau dyn nhw. Mae Twitter yn ymddwyn bach mwy fel ffilter nag ydi Facebook. Ydy. Wyt ti'n ffiltro fo trwy'r pobl ti di dewis dilyn do, a'r gwybodaeth ychwanegol ti di dewis dod i mewn. Pobl ar Facebook ddim yn dueddol o reid links i erthyglau ar y we dwi'n mynd i fod efo ddiddordeb. Rhan fwy amser dydyn nhw'n rhoi links, dyn nhw'n trafod stwff fel yma. Mae nhw i gyd amdan brecwast a lluniau noson allan. Ges i drafodaeth difyr efo rhywun cynt yn sôn ydy o'n syniad da bod na rhywun yn trygyr y byddin mewn i amddiffyn pobl yn Libya. A dwi'n meddwl bod o'n sydd i'ch cael ar Facebook. Lle mae Facebook falle yn ennill, achos fel dyn ni wedi bod yn clywed am y digwyddiadau yn y byd Arabaidd, mae grwpiau falle bod ti'n cysylltu dy hunan, mae grwpiau lot haws i'w creu a'i manager ar Facebook. Mae hashtag ar Twitter yn rhywbeth lot mwy amwys. Hashtag i rhaid na sy'n gwrando. Falle wan bod fi'n meddwl faint o bobl sy'n gwrando. Dwi'n meddwl, falle bod pawb ddim yn geeks Twitter fel ni. Dwi'n byddai'n rhaid saff i fel di bod nhw. Just gair wedi'w
yn dechrau hefo yr arwydd hash, sydd yn tag wyt ti'n gallu roi ar sgwrs, a wedyn, os rwy'n chwilio am yr hashtag yna, maen nhw'n gweld pob peth mae pawb yn sgwennu amdan hwnna. Falle ar Facebook, lle mae'r grŵp mae o fwy o broadcast medium, os ti'n gwybod fel, yn hytrach na sgwrs mewn grŵp. Falle dwi ddim yn hollol siŵr. Ond os da ni'n dod nôl i Umap Cymraeg, falle bod hwn yn gwestiwn, falle mwy o bobl sy'n gwneud PhDs fel Rodri am dyfrig nag i chi. Ond lle da chi'n meddwl gallu hwn fynd? Be fysa'r defnyddiol i hwn, tybed? Mae'n addiwel, achos mae yn adnodd gret, jyst i ni ffindio ffordd i ddefnyddio fo. Wel, dwi'n meddwl cael i ryw ffordd mae'n gallu gweld beth i'r gair Almaeneg, y zeitgeist. Mae'r pwnciau llosg yn gret. Os da chi yn mynd i cy.umap.eu, mi allwch chi weld pynciau llosg. Mae'n neis i weld mis, heblaw am dros Gymru, sydd yn eitha masif o drafodaeth yn y byd Cymreig. Ar ôl dros Gymru, Plaid Cymru, Hacio'r Iaith ydy'r trydydd hashtag fwy o poblogaidd yn y mis diwetha. Dwi'n eitha balch o'ch yna. Dwi'n eitha balch. Mae'n awesome. Mae o adnodd gret. Dwi'n dod yn diddorol i gallu gweld beth di. Mae o'n ffordd o gasglu ar cynnwys Cymraeg, a mae'n gallu edrych yn ôl a gweld yr hanes. Ddigwyddiadau mawr falle. Fydd o'n ddiddorol i weld adeg ysteddfod neu digwyddiadau cenedlaethol Cymraeg. Mae'n ddiddorol iawn i weld beth fel yna. Ond Bryn, fel rwy'n sydd wedi cael profiad o hyn yn y wythnos diwetha, falle bod rhai o'r Cymru Cymraeg yn trydar sgyrsiau eraill yn Saesneg. Sut mae dwyieithydd ar Twitter yn gweithio? Rai, wel ia, i reid bach o hanes i'r chi sydd ddim yn gwybod, dwi'n meddwl bod yna'r ipyn yn gwybod. Nath a rhywun, na i menwi fo, achos dwi'n gwybod pwydio, a mae pob arall dwi'n meddwl yn gwybod pwydio fyd. Gorau neges fyny, dweud bod o'n siomedig bod na bobl sy'n siarad Cymraeg yn rhoi negesion fyny ar Twitter yn uniaeth Saesneg. Ac Pwy? Dwi'n meddwl mae'r un o'ch chi'n sy'n nes ymlaen. Ac oedd o yn... Mae'r un o'ch chi'n sicr bod yn dilyn fi amser hir yn gwybod bod fi wedi trio rhoi negesion fyny ar Twitter yn Gymraeg ag yn Saesneg. O beth ydyn ni cael toman o gwynion ac o'n i'n gweld o beth anodd wneud. So, ond mi wyt ti'n blogio'n ddwyieithog, o'n i just rhoi hyn allan yna. Ia, hyn di'r fe, o'n i wedi penderfyniad ar y pryd, beth swn i'n neud yn ytrach na rhoi negesion fyny ar Twitter yn Gymraeg ac yn Saesneg, fyswn i'n rhoi blog i fyny yn Gymraeg ac yn Saesneg ac yn neud Twitter dibynnu pa iaith oedd yn gorau ar y pryd. Nos oedd Hacio'r Iaith swn i'n neud yn Gymraeg, nes i'n atab bethau Gymraeg os i'n neud yn Gymraeg. Hynna fath beth. A hwnna dwi'n bod yn benderfyniad anodd o'n i di neud. Chos oedd o'n dewis haws neud. O'n i'n siomedig iawn bod fi di gorfod neud y dewis. A mae fi atab ar boi ma'n dweud, wel, diolch mor haws a beth ti'n trio neud allan i fod. A mae fi gael atab yn ôl ac yn dweud, wel, os o'n i'n cyfieithu yr bio Twitter fi i fod yn Gymraeg ac yn Saesneg, fysa hynny'n dechrau. A o'n i ddechrau, o'n i bach yn sort of, be? A wedyn mae fi'n meddwl dan o'n mwy, ac oedd yna wylltio fi, oedd pwy'n enw'r ddiar di'r boi mae'n meddwl. A mae fi'n cael bach o gôn o fo. A mae yna pobl yn neidio i'n amddiffyn fi, a fi'n dechrau cael e-bysg i pobl dweud, o ia, doedd yn meddwl hynna. Fflam frwydr, Bryn, fflam frwydr. Ia. Ac o tre allan, dim un oed fi oedd o yn trio cael at. Dyna beth sy'n ddiddorol fo. Mae nhw'r math o sgyrsiau beth sydd ti ddim yn arferol yn cael. A bod na gymuned wedi dod fewn at y ti. Dwi'n credu fi... Mae'r person wedi ymddiheuro i fi. Mae'r mater wedi... Mae'n ddrwg iawn gen i'm godi'r pwnc eto. Ond y peth ydy, dydy ddim yn dewis haws. Mae'n peth yma, dwi'n meddwl bod y trin yn ni, da ni
yn siarad o bobl Cymraeg ag y Saesneg ar Twitter, a mae'n dewis, da ni wedi gorfod trio cael y balans rhwng y ddau. Ie, da ni wedi trafod yna blaen dod. Do. Ar yr podlediad byw yna cwbl o gwestiynau di do fewn yn doel. Mae'n amlwg bod o'n rhywbeth sydd yn... dim corddi bobl ar y we yn Gymraeg, ond yn amlwg yn rhan fawr o'r sgwrs. Felly dyna pam bod ni siarad amdano fo gymaint. Ia, a dyn oedd fi a Rodri wedi cael syniad i ceisio cael trafodaeth yn ystod y steddfod eleni ar y pwnc. So os mae yna ddiddordeb cyfeirio rhan mewn sgwrs fel so chi please yn e-bostio ni podlediad@hacio'r.com. Ie, neu twitterwch ni, neu gadwch sylw. Mae yna gymaint o ffyrdd i chi gael gafel yn ni, felly please gwnewch. OK. Gwrs yn mynd ymlaen wan. Gwrs yn mynd i fewn i bach. Mae di bod isten y gornel fel hogyn bach da. So yes, dyn ni ti allan o'r gornel na, rhoi y cwrw na lawr, a gofyn i ti am newyddion Apple. Hwrei! Mae hwn amdano cyhoeddwyr ag Apple ddim yn gweld llygad yn lygad. Ar hyn o bryd. Mae pawb yn gwybod erbyn hyn, mae'n siŵr fod y Daily app sydd wedi cael ei rhyddhau yn America, sef cylchgrawn, ddim papur newydd, ond cylchgrawn dyddiol, sydd yn subscription-based, ac oherwydd fod hyn yn rhywbeth newydd, mae Apple wedi gorfod dod allan efo ffordd o chargio ni, ffordd newydd o chargio ni amdan hyn trwy o fewn yr application i hun fod na subscription, rolling subscription fod chi'n nidda'n talu yn wythnosol, yn fisol neu'n flynyddol yn dibynnu ar pwy bynnag sydd yn neud y service, ond mae nhw, oherwydd y ffordd maen nhw yn gweithio arno fo ar y funud efo bob un app allan yna, maen nhw'n cymryd 30% a mae'r pwy bynnag sydd wedi creu'r app yn cael 70%. Ac oedd pawb yn mwndro, faint maen nhw'n mynd i chargio am y subscription ma. So, allan o bob un papur newydd neu be bynnag da chi'n subscribio i, os di hwnnw'n mynd i fod yn 10 ceiniog y diwrnod, maen nhw'n cael 3 ceiniog. So maen nhw wedi mynd yn ôl, maen nhw'n neud y 70-30 ma, a mae rhan fwyaf o bobl ar y we, y publishers yn enwedig, yn flin am hyn. A fi yn fod yn, tywod, yn Apple fanboy. Dwi'n gweld problem efo hyn fy hun, am fod sgynnau'n subscription service, ond mae pawb yn duddol o'n neidio ar gefn Apple dweud, di hyn yn mynd iawn, mae jyst yn digwydd i pawb sydd yn mynd yn boblogaidd, ond y gwir amdani ydy, os da chi'n edrych ar pobl eraill allan yna sydd yn cynnig y service yma, Kindle, Amazon yn bennaf, cyn i'r iPad dod allan, oedd Amazon yn rhaid 30% i bobl oedd yn gwerthu'r llyfrau, ac oedd nhw'n cadw 70%, sydd yn hollol groes. A wedyn pan nath yr iPad allan, nath Amazon newid nawn ni'n neud 70-30 hefyd, y ffordd arall rownd. Ac so Amazon mae hyn di gweithio fwyaf am fod, os maen nhw'n, maen nhw'n colli lot os maen nhw'n gorfod talu yn colli 30% allan o'i 30% nhw maen nhw'n gael yn barod, fydyn nhw'n methu neud llawer o bres allan o'na fo. Ond mae bobl eraill yn neud rhywbeth tebyg hefyd, mae Barnes & Noble yn charger un peth. Ond hefyd, ar ben hynna, mae Amazon efo'r peth ma lle mae'r delivery costs yn cael ei reid, 70% o hwnnw'n cael ei reid drosodd i y pobl sy'n gwerthu'r llyfrau. Felly, mae person oedd yn sgwennu i Macworld i gweithio allan. Os ych chi'n person yn gwerthu'r un llyfr ar y Kindle, fysa nhw'n cael $6 a 5 cent yn ôl. Os nhw'n gwerthu'r fo ar yr iPad, fysa nhw'n cael $7 yn ôl. So mae Apple yn gwneud fwy o bres i'r actual person sydd wedi creu y cynnwys. Ond os ti'n middleman fatha Amazon... A cyhoeddwyr, ie. Ti'n mynd i golli allan. Y peth hefyd ydy, yr peth arall mae'r cyhoeddwyr yn poeni amdan ydy, fe gyn nhw ddim mynediad i y data
yr pobl sydd wedi transgrifio i'r cylchgrawn neu... Ond y peth doniol am hynna i gyd ydy, os ti yn mynd allan i Smiths neu rwla ac yn pigo fyny cylchgrawn, sgyn y person, sgyn nhw'n syniad pwy i ti. Ie, ond be ma nhw isio di pobl sy'n transgrifio i'r cylchgrawn, ma nhw wedyn gallu neud ymchwil yn erbyn pwy sy'n transgrifio i wybod pwy i fynd allan i pa ysbysebwyr ma nhw'n angen mynd allan i. A'r problem arall hefyd ydy Wel, y problem maen nhw yn dweud ydy, mae Apple yn dweud iddyn nhw, mae'r haid i chi wneud pethau ffordd ni. It's our way or the highway mewn ffordd. Wel, system Apple ydy, allan nhw'n neud be bynnag. Maen nhw eisiau. Ac dos, fedrith neb mynd yn erbyn nhw a dweud, wel, mae hyn yn anti-competitive, ond dydy ddim yna digon o bethau eraill allan yna. Wel, hynna di'r dadl sy'n dod ar y funud ydy, Os yw'n mynd ar rei o'r ffigurau, mae Apple yn rhywbeth oedd 80% o'r farchnad tablet ar y funud. Be mae pobl yn cyhyddo Apple o gael ydy bod gen nhw monopoly ar y farchnad. Ond be mae Apple trio dweud ydy, wel mae'r farchnad yn un newydd. Mae nhw sydd wedi creu'r farchnad? Wel, oedd y marchnad yn bodoli, ond nhw sydd wedi creu farchnad yr consumer market am y ffordd. Bod mi'n ar blaen, ond pobl mwy swyddfeydd oedd rili poeni am, neu'r geeks oedd poeni am dan cael tablets. Ond wwan, mae dad yn gallu cael, mae'r blentyn bach yn gyrru. Dyn nhw'n gifio shit amdan be mae hyn, be mae hyn i gyd yn olygu, na di? Na. Cryfder Apple ydy'r system. Rwy'n peth efo iTunes, rwy'n peth efo'r iPhone. Am fod dyna maen nhw'n neud o'n hawdd i ni, dydy. Am fod da ni'n eisiau gorfod, fath ar y Kindle app ar y funud ar yr iPad neu'r iPhone, os ti'n eisiau prynu llyfr, ti'n gorfod mynd i browser Safari a prynu fo'n hwnnw, wedyn gyrru fo i'r app, yn hytrach na fod ti'n prynu fo fewn yr app. O ia, a be ma nhw'n gwrthwynebu ydy, ar y funud, dydy Apple yn cael ein byd am, os ti'n prynu llyfr trwy iTunes, dydy Apple yn cael ceiniog. Be ma nhw, oedd yna'n helynt yn diweddar efo Sony, dweud bod os o'ch ti'n gyrru nhw allan i'r porwr i brynu rhywbeth, a eich chi hefyd roed yr opsiwn bod ni'n gallu prynu fo o fewn y porwr, ond oedd rhaid i'r opsiwn o fewn yr app gwerthu'r testyn am yr un pris o gwerthu fo tu allan i'r app. So, Ond mae Apple di reid y dewis yn nhw ando. Os di rwy'n yn mynd i subscribio o safle gwe y cwmni, maen nhw'n cael cadw cant o'r pres. Ond y peth ydy mae haid i'r deal o fewn yr app fod yn rhy fath neu'n llai na be maen nhw'n cael gynnig ar yr... Sut digon teg dwi'n meddwl? Wel, mae ni rhywbeth i'r lolfa feddwl amdan felly, yndi? Waw. Da ni'n edrych ymlaen am yr app llyfrau Cymraeg gyntaf. Please dowch. Ond y peth doniol nath oedd y digwydd y diwrnod wedyn wrth gwrs fod Google ddim i gael ei gadael tu ôl. Mae nhw'n dod allan yn dweud, o nawn ni wneud o hefyd, ond nawn ni mond cymryd 10%. A wedyn mae pawb yn, right, okay, whatever. And basically, mae service nhw in browser, basically. Dos am un, dim Android as such ydi o ar y funud o fewn apps hwnnw, just in browser trwy Google Checkout, so mae wedrych fel dda rhywbeth maen nhw just i rhithro allan a ddim meddwl amdano gwbl. Just i gael un fyny ar y jobsys. Just i fynd ar y newyddion, dyna oedd o, i gyd, ond gawn ni weld. Come on, Iestyn, ti dar ail ran y newyddion sy'n lot mwy diddorol i ti? Be sydd digwydd mis Mawrth? Number 2. Wel, Ti'n cael number 2? Mae'r Wall Street Journal newydd gyhoeddi fel da ni yn recordio rwan. Wel, maen nhw'n meddwl ar Mawrth ail, dwi'n meddwl? Maen nhw'n meddwl fydd iPad 2 yn cael ei gyhoeddi i'r byd. Felly peidiwch prynu unwan.
Dwi di blino efo rumours mae gyd. Mae'n sôn bod yr iPhone newydd yn fod yn llai, bod nhw'n mynd i ffwrdd bytyma, bod nhw'n mynd iPhone mwy, bod nhw'n mynd iPhone tyneach, bod nhw'n mynd iPhone oedd yn neud hyn llall. Dwi di stopio darllen os rwan, sti. Dwi di stopio. Mae'r Mac Rumours traffic, dim mynd lawr wrth i hanner te? Mae'n just gormod o speculation, mae'n ridiculous. O'n bobl sôn neithiwr ar This Week in Tech yn dweud, maen nhw'n ama i weithiau ydy Apple just y roed yr straeon ma allan, just i dynnu sylw o'r pobl arall. Gadewch i ni, fel sa Lloyd Grossman yn dweud, let's have a closer look through the keyhole ar hwn. Pwy sydd wedi dod o'r stori ma allan i estyn? Y Wall Street Journal. Y Wall Street Journal di berchen gan Murdoch. A mae Murdoch yn ffrindiau masif hefo Apple. Ar y funud. So mae News International ag Apple yn ffrindiau mawr. So felly mae gyd yn rhan o'r peiriant mawr yna. Ydy. Yn fy marn i. Mae nhw jyst yn trio deflectio newyddion i ffwrdd wrth fod lot o bobl ddim yn hapus efo'r 30% ma, a fod, iPad 2, dar i'n mynd i shit am y stori yna, mwy. Mae'n gallu bod y peth 30% ma, just fatha'r hwn oedd y sort of y fersiwn gyntaf, so maen nhw wedyn eich mynd i ddeud oedd nhw'n deud ar intro bod chdi'n cael defnyddio cross-compiler Flash i newid pethau Flash i fod yn gallu gweithio ar iPad, mae wedi newid hynna nôl. Ond wedi newid un o reol eraill i dweud bod efo charger pethau yn yr App Store, mae wedi newid hynna. So eich jyst mae wedi dod o hwn allan, gweld be ydy'r, so mae'n dweud, reit, da ni am roi 30%, so mae'n dweud, nhw'n ni'n gwneud 30%, so dweud... Am fod os ti'n dod o rhywbeth i fewn yn ychal i ddechrau ni, a wedyn dod fel lawr, mae pawb yn meddwl, gret! Barod! Yn union. Allai gael ei cwestiwn stupid? Dyna di job fi ar y podlediad. O'n i'n mynd i ddweud i beth. Joc, sorry. Be ydy hanes HTML5 ar iPads ag ffôns? Dwi wedi completely misio'r cwch ar hon. Be ti'n feddwl? Mae HTML5 dwi'n gweithio ar pethau WebKit yn iawn, dwi'n meddwl ydy. So, mae hwnna i gyd yn mynd i fod o fewn browser? Ynddi. Y peth mwyaf amdan HTML5 ti'n just angen gwybod ydy fod yr holl stwff ti'n gweld ar y web sydd yn cael ei wneud efo Flash ar y funud. Sydd ddim ar gael ar iPhones, na pads, na byd. Ti'n gallu wneud yr un peth trwy defnyddio HTML5, CSS3 a JavaScript. So mae o gyd yn digwydd o fewn y porwr yn ytrach na bod ti'n cael tafod o feddalwedd arall. Ti'n angen plugins, basically. Mae'r y porwr i gyd efo'r technoleg i wneud hyn i gyd, a mae o lot llai o diolch yn defnyddio gymaint o fatri ar stwff o felly. Am fod peth doniol efo'r be di'r un newydd sy'n dod allan, Motorola Zoom XOM hwnnw a un arall, pan mae hwnnw'n dod allan, mae'n deud yn y small print Flash dydy Flash yn dod allan pryd mae hwn dod allan, fydd allan dipyn bach wedyn. Am fod mae nhw dal yn trio gweithio allan, mae nhw'n meddwl i peidio wneud o dreinio'r batri gymaint, so a pobl o Adobe dweud, di Flash yn dreinio'r batri, mae Flash yn... A wedyn mae pawb yn mynd i brofi ydy ma. A hefyd ydy mae o'n y stori yn ddiweddar bod Apple basically di prynu y farchnad am touchscreens i gyd, mae'n rhywbeth 60-70% o'r farchnad, mae wedi prynu beth sydd allan ar y funud. So mae'r cwmnia eraill fatha Motorola yn ceisio cystadlu efo Apple ar pris, a drwy methu mae'r Motorola Zoom yn dod allan o gwmpas 800-900 o bunna. A mae'n rhywbeth, mae'n methu, mae pobl yn dweud, pam nhw'n mynd i brynu hwn sydd ddim yn neud dy'r batri mynd i ddod hanner am gyn-gystad ar iPad, a mae'r iPad 300 o bunna'r hatach yna i am yr iPad eich. A mae'n dweud, be di'r pwynt ando, I just am iPad, eitha weithio fo'r iTunes, ddim yn gyd yn...
O'r system gaeedig ma eto, clyfar. O'r un dwi'n gweld sydd yn edrych eitha diddorol ydy'r, dwi'n cofio beth nath nhw o'r HP, mae'n defnyddio... Na, dwi'n meddwl na dyna nath nhw o'r ie? Mae'n rhedeg WebOS. Touchpad. Ie. Mae hwnnw'n edrych fatha fod rhywbeth efo potensial yn hytrach na'r rei eraill mae sydd i gyd yn rhedeg Android. WebOS te felly, ti'n bootio fo fyny just mewn browser? Neu na, just dyna di'r enw fo. Mae wedi cael ei adeiladu'n defnyddio HTML5, CSS 3 a balli. Ond mae o i gyd... So lot o sgafnach na... Ie. Ond fod y bonus o HTML5 hefyd ydy fod ti'n gallu defnyddio fo, ti'n mynd gorau fod ar y we, mae o'n gallu storio pethau i lawr ar y teclyn. Cys hwnna di'r allwedd yn mynd i fod at pethau'n symud ymlaen wan. Achos bod Chrome OS gen Google yn dod hefyd sydd i anelu ar gyfer pethau bach. Netbooks di falle. Mae'r stwff mae HP wneud yn neis, ond beth dwi'n teimlo ydy, mae rhy chydig rhy hwyr. Os yw hwn di dod allan 6 mis yn ôl. Ie, ond dydy o'm allan am 6 mis arall. Yn union, erbyn awsa fydd hwn allan, fydd yr iPad 2 allan. Be ydy'r disgwyliadau am iPad 2 te? Be sy'n mynd i ddod hefo fo? Bydd o'n fydd yna gamera, bydd o ffastach, bydd o batri gwell arno fo. Mae fel treidio'r girlfriend fewn am model newydd. Wel, ie. Mae eisiau neud 9 waith y blwyddyn, does? Dyna di hynna Cymreig. Ond ie, just teimlo dwi'n mynd dall beth sy'n digwydd i'r ferchnad. Mae nhw wedi cael fatha bod nhw'n yn cysgu, mae Apple wedi creu y ferchnad newid mae dros nos. A mae pob arall wan yn trio rithro i gael... Oedd y genedlaeth gyntaf o peth Android oedd allan yn rubbish. Oedd hollol rubbish. Oedd y batteries yn y wal ar nhw, oedd yr UI yn efo yn warthus. A wan maen nhw trio rithro allan efo fersiwn newydd, a dy ddim yn... ti'n swnio di Xiaomi. Y peth ydy, yn y wlad yma, swn i'n meddwl fod... O'n i'n Llundain dros y penwythnos, ac bob man o'n i'n edrych, swn i'n dweud 90% o bobl oedd efo teclyn allan iPhone oedd o. Ac os ti'n mynd i fewn i'r ecosystem yna, ac yn dechrau prynu apps, a wedyn mae'r apps yna yn compatible efo'r iPad, ti'n mynd i brynu iPad, ti'n mynd allan i brynu HP neu Android Slate neu be bynnag. Os ti fewn yna, dwi'n gweld fi'n newid o gwbl, os na fod rwy'n yn dod i fyny o uffar o ffôn da, ac yn dweud, bob app gen ti fyna ti'n defnyddio, fydd yna fersiwn tebyg ar hwn am ddim. Neith o just ddim digwydd. Ti'n rhoi chance i'r Android open source nialwch maes dyn. Mae'r Wild Wild West yna'n galw yn y te. Dwi'n mynd i wylltio lot o bobl yn. Mae lot o bobl yng Nghymru allan yna i gyd wrth i bod o open source, ag efo WordPress a stwff fel la. Not for me, dwi ddim yn convinced. Dwi'n licio gallu talu am rhywbeth a gwybod fydd yna gefnogaeth da tu ôl iddo fo. A mae'n rhan o dy fusnes di, ddo chwarae teg Estyn, wyt ti'n byd graffeg datblygu. Ys nad ydi o'n gweithio, ti'n mynd ei bywoliaeth fydd yn. Fe dra'n dychmygu defnyddio GIMP yn hytrach na Photoshop. Ys o fo'n nightmare. Ond i fi ar y llaw arall, ti'n trio dylunio gwafiadau prodas, mae'n ffain. Ti just angen pages. O hwnna, mond yn tenar. Dwi actually yn neud o yn Front Page Express. What? Sionet. Yes, go watch out. Ti'n lladd Iestyn. Nes i ddysgu dosbarth yn defnyddio Front Page Intro, a dwi byth yn mynd i gyffwrdd y meddalwedd nesaf. Nes i ddeitha nhw, trwy'r cwrs nes i ddeitha nhw, mae hwn yn warthus, da chi angen rhywbeth wahanol. Fi crwsio hwn. Dwi'n hand-codio fo i gyd, a wedyn dwi'n mynd i exportio fo i gyd fel ASCII text. Wow. Na. Ond maen nhw'n gret, i ddefnyddwyr sydd ddim yn ddifrifol, bach fel ni.
Ddim yn ddifrifol o gwbl, actually. A defnyddwyr sy'n yn gwybod dim gwell, de. Dim gwell, croeso un byd ni, bobl. Da ni'n catero i bawb fan hyn ar yr Haclediad. Pros a plebs. Felly, so mynd ymlaen yn rili gyflym, wnawn ni ddechrau cloi pethau fyny. Mae SDK ar gyfer y Kinect ar y ffordd, a dim ond fi sydd wedi excitio am hyn. Hogia, come on! Os gen ti'n? Ne, goes, os gen i ddim Xbox, cos dwi'n mynd cael. Achos mae teli fi dal yn CRT. Ond fi siŵr nhw'n rhoi dyn ar yr rhestr proda, so fi pawb yn hapus wedyn. Heia, go ni Xbox 360 hefo Kinect a Blu-ray player a HDTV, please, massive, thank you. Mae o'n dim ond datblygiad da, mae Microsoft i weld wedi dysgu'r gwers yn lle ymladd yn erbyn y hackers i actually gadael iddyn nhw wneud be maen nhw eisiau. Maen nhw'n mynd i wneud o anyway, so waith iddyn nhw just ennill bach o glod. Y Kinect yn... I pwy bynnag sydd ddim yn gwybod amdano fo. Kinect ydi Wii heb unrhyw fath o controller. Mae o fel byw yn y dyfodol. Dach chi'n mynd i dorri'r teli a gadael y controller fynd. Ti dy hun yw'r... Be di'r tagline? You are the controller. So dwylo chi... A mae yna lot o bobl wedi trio hacio fewn y control. Mae fel nathyn nhw hefo'r Wii Remote a'r Wii Boards a pethau felly. Achos bod y technoleg yn ffab ac yn gallu cael ei ddefnyddio i twr o gwahanol bethau. Dwi wedi gweld cwpl o fideos o bobl sydd wedi hacio Kinect a sydd yn dangos just pa mor fanwl ydi o yn mapio corff rwy'n. Mae'n gallu deud pa ffordd mae dy fus di'n pwyntio a pa ffordd mae bob un o dy fysau di'n pwyntio. Felly mae'r whole dyfodol na Mae'r technoleg yn wych. Yndi. Ond dwi'n gwybod sut ydych chi'n gallu mynd bach yn blasé amdano fo. Ond weles i o'na fideo really ddiddorol gan Channel 4 News fyny ar wefan nhw. Os ydych chi eisiau gweld bach mwy o datblygiadau Microsoft, hogiau Microsoft. Ar fi o'n nhw yna yn pencadlys Microsoft yn gweld y beth. A un o'r syniadau gen nhw oedd lloft bar mewn tŷ, oedd yn lloft i'r ferch pan nad oedd hi yn y coleg ac i'r nain pan oedd y ferch off yn coleg, a bod controllers Kinect right round neu cameras math Kinect round y stafell i gyd. Ar waliau oedd ti'n rheoli pob peth, so ti'n setio'r stafell y fyny, a unwaith o ti'n gadael y stafell, o ti'n cael stafell lawr fel so ti'n cael desktop ti lawr. So the posteri di mynd, syneti, pob peth. A wedyn pan bod nain yn dod fewn ydi setio'r stafell fyny, oedd hi'n dod fewn, Kinect yn nabod nain, ac oedd nain yna wedyn yn setio pob peth fyny, set up fel hi. Hynti'r peth sgynna i fo, mae Microsoft yn creu y technoleg awesome ma. Oedd gen nhw The Courier, o hwnna'n awesome. Oedd gen nhw Surface, y bwr, Surface, hwnna'n awesome o technoleg, ond be mwyn neud o fo? Ie, dyn nhw ddim yn mass market. Ond mae hwn di cael ei werthu, gymaint do, mae hwn nath o record sales yn yr wsos gynta pan oedd allan. Ond eto, o'r un peth efo'r Wii, ond mae'n just gimmick dio, mae'r games ar y Wii yn... Ie, ti angen y content creators i actually... Ie, dyna di broblem na. Dwi'n mynd gallu dychmygu trio chwarae first person shooter efo'r Kinect. Ti angen gwn, dweud. Ond meddylia, pa dy meddwl amdano fo in the terms of game first person shooter ti? Meddylia amdano fo fel game sydd wedi greu yn arbennig ar gyfer Kinect, so content for the platform fel petai, Cymreig o ferch o gyna. So dyna bod ti wedi creu game hyd a lledrith o flaen Kinect, wyt ti just yn sweipio dy lew, a mae'r peth yma i gyd yn digwydd, so ti'n chwarae Dungeons and Dragons ti, a dyna lle mae o, so falle bod creu y gem. O ie, chos dwi eisiau sefyll i ganol stafell fyw yn chwifio mreichio yn trio dda bod rhyw gleddyf yn trio lladd yr un. Ond nes i glywed un person yn sôn amdano fo, oedd gynnu nhw Wii ac oedd nhw wedi chwarae Wii Sports, oedd nhw wrth i fod yn chwarae'r gem tennis yn yma, o hwnna'n hwyl. A wedyn, doedd o'm tan nath nhw chwarae table tennis efo'r Kinect, nath nhw sylwi faint o wael oedd y Wii, am fod oedd nhw, pan maen nhw chwarae table tennis arno fo, oedd o wir union rhywun peth a chwarae table tennis gywir, fod, fe dwi wedi gael bat yn dy law, fe dwi wedi reid yn dy law, so mae'n teimlo rhywun peth, ond oedd movement ar y sgrin, oedd union matcho be oedd o'n neud.
Mae'r technoleg yn amazing, mae o. Dwi wedi gweld fideos o bobl sydd wedi cysylltu yr Kinect i rhwmba, yr robots bach sy'n mynd ac yn... Mae rhwmbas yn cael ei hacio bob yma'n bob sut. A mae o'n... Ac oedd o'n dangos yr rhwmba mynd o gwmpas yn adnabod pobl. Oedd allan rhyw security guard ma'n mynd o gwmpas y tŷ. Oedd o'n adnabod pobl ac os oedd o'n gweld rhywun oedd o'n adnabod, oedd o'n greu e-bost i'r person oedd y biar. Efo llun o'n un o gobeithio. Ia, ac oedd just fantastic. Ond y ffaith bod Microsoft wedi penderfynu, da ni'n barod i adael i bobl eraill ddechrau datblygu hwn. O ia, be maen nhw'n di weld, mae'r apps... Gweld y potential. Boblogaeth. Ia, mae'r apps yn boblogaeth, pobl talu am apps. Os maen nhw'n agor o fyny i pobl, maen nhw'n gallu gadael i pobl gweld beth i potential y system, a maen nhw'n cael bach o gyhoeddusrwydd yn y... Meddyliad i o ran technoleg meddygol, chos maen nhw wedi bod yn iwsio'r wir i'w raddau efo technoleg meddygol. Mae technoleg fel hyn, gallai fo wef newid. Ti'n bod, pan mae gen ti llawfeddyg mewn un gwled yn rhedeg robot mewn gwled arall. Ac mae'r manylder na o symudiad yn gallu... Mae'n gam ymlaen. Dwi'n ymlaen ymlaen. Dwi'n excited o'r peth yma. Basically, ar ôl fi weld Minority Report, dwi'n credu nath hwnna. Wel, jyst yn meddwl efo sôn bod cyfriaduron yn cam ymlaen, ddech chi weld IBM di ennill Jeopardy yn America. Be oedd hwnna? Right. Dwi'n meddwl chi sy'n gyfarwydd efo Jeopardy, ydych chi'n cael dewis categories, a mae'r person sydd yn cyflwyno'r sioe a roed yr atab iddo chi. A ydych chi wedyn yn gorfod deud y cwestiwn i fynd o'r atab yna. I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Yeah. What is a Haclediad? Fath o beth. Ond rhaid chi ddweud mewn ffordd cwestiwn, so what is Haclediad? Oedd IBM wedi adeiladu cyfrifiadur nath giro Jeopardy yn erbyn yr pobl yr champion of champions mewn ffordd. Ac oedd peth oedd yr cyfrifiadur yn gorau gryndo am beth cael ei ddeud, prosesu fo, gallu gweithio allan, os yw rhywbeth dyfnach iawn, oedd o'n dweud, mae'n chwilio am geiriau gwahanol, ystyr gwahanol, a pethau fel a wedyn yn trio gweithio allan, be ydy'r ateb cywir. Wedyn mynd i'r bas data, oedd gynno fo gwybodaeth mae gyd, pigo'r ateb allan, gweithio allan par ydy'r ateb cywir, neu par ydy'r meddwl ydy'r ateb cywir, a wedyn pwyso botwm. Doedd o'm yn gwifrio mewn i'r botwm. Oedd o'n gorau symud llaw oedd o'n wedi adeiladu i pwyso'r botwm. A so oedd o'n neud hyn i gyd. Oedd e'n natural language processing oedd o'n galw fo. So, maen nhw wedi gallu dysgu cyfrifiadur i dallt cwestiynau. A mae o'n nath o ennill bob dim. O'n i'n methu coelio off pan nath o ddeud faint o fawr oedd y cyfrifiadur. O'n i'n meddwl, rhyw fatha Dell box o dan y counter oedd o, ond be oedd o, 6 size fridge. So mae fel y cyfrifiadur yna yn y ffilmiau'r 80au. Chi'n cofio War Games? Love your War Games. War Games are awesome. Ond y peth oedd, ar un o'r pobl oedd y giro sgwennu ar peth yn diwedd oedd o'n dweud I welcome our new computer overlords. Ac oedd o'n just oedd chi'n meddwl hwn ydi Skynet tybad. Wel, ar y nodyn apocalyptaidd yna, Bryn, na ni just rhoi mention gyflym i Alfyn Llwyd ar ymgyrch yn erbyn cyberstalkio. Bryn, ti wedi bod yn darllen mynd i falle bach mwy ar hwn? Neud yn gyflym i hacio'r iaith.com. Hanas hwn ydi ma na
hel ti'n bod efo cyber stalkian, mae yna pobl yn gadael negesion am heis ar blog pobl, neu maen nhw'n gyrru neges Twitter yn bwlio pobl mewn ffordd ar-lein. A be mae Plaid Cymru wwan eisiau gwneud ydy wneud yr cyberstalkian yn drosedd, chos ar y funud dydy o'n mae yna deddfa yn erbyn defnyddio technoleg fatha'r ffôn, gyrru negesion dros y ffôn, sa chi ffonio ac yn bygwth lladd rhywun neu yn sort of yn adlad drwm ar y ffôn, mae hynna'n drosodd yn barod. Be mae Plaid Cymru'n edrych i wneud ydy bod wneud gyrru negesion trwy'r we hefyd yn drosedd. Bod o'n cael ei adlewyrchu yn gyfreithiol fel jyst math arall o gysylltu fo rhywun, bod does na ddim safle gwahanol iddo fo. Ia, dwi efo brofiad, dwi'n dweud personol, dwi wedi gweld yr effaith mae hyn yn gael ar pobl. Dwi wedi gweld pobl tra'n ni'n gweithio yn Prifysgol Aberystwyth o'na achos lle o'na gwefan cymdeithasol lle pobl gallu rhoi negeseuon dienw ar y gwefan. Ac o'na bobl di roed lluniau fyny o myfyrwyr a dweud ydy'r person yma rwy'n deniadol na mae hi'n ast na mae hi'n llallai gilydd a oedd person yna wedi cael gymaint o draffath oherwydd hyn nath i adael prifysgol a hyn wedi digwydd o gwybod lle o'na draffath yn America lle o'na toman o pobl ifanc oedd yn hoyw wedi lladd eu hunan ar ôl cael i bwlio ar-lein. Mae'n dda i weld, achos mae Elfyn Llwyd o gefndir cyfreithiol, dydy o. Felly mae'n dda i gweld bod nhw'n cymryd hyn o ddifri. Yndi. Ond be dwi'n teimlo eich di yn ytrach, eich bod o'n werth, mae well ysgrifennu deddf mwy agorad i ryw radda. Yn lle bod ti'n manylu... Ia, yn union, so dwi'n gorau... Yn union wefannau fel, ia. So, beth dwi'n ytrach eich anna wneud bod hwn yn drosedd ar ben ei hun, just dweud, im yn cael gyrru neges sy'n neges fel trwy unrhyw modd y gysylltu. Ia. Llythyr y blin. Na, wel, mae hynna'n... Oedd y poison pen letters, ond dwi'n meddwl bod o'n beth ma angen diweddaru deddfa fel mae'n bethau, da ni gweld yn ddiwedd chydig bach yn o'n broblem efo S4C ariannu prosiectau ar-lein, chos oedd y deddf yn dweud oedd nhw'n cael gwario efo ar raglenni teledu. Ie. A deddf yna di wneud cyn bod sôn am unrhyw fath o rhwydweithiau. So, eich i ryw radd beth sy'n neud ydy, mae angen mynd yn ôl ag yn lle creu pethau penodol ti'n cael gyrru neges stalkiad trwy e-bost, ti'n cael ei dod trwy Twitter, ti'n cael ei dod trwy Facebook, beth sy'n digwydd pan mae'n rhywbeth arall yn dod allan fory. Nid o'n mwy, mwy... Cwmpasu mwy. Ia, ni, yn union. Geiriau mawr. Mae hwn yn rhywbeth sy'n werth cael mwy o sylw a da ni ro'n i'r link i fyny ar yr wefan, gwch chi weld a darllen manylion, Mae'r link i y post ar wefan Plaid Cymru sy'n neud o Elfyn Llwyd fyny ar Hacio'r Iaith. Ar union nodiadau'r sioe hefyd. Ie, nodiadau'r sioe. Wel, dyna ni, ni'n credu. Gafon ni hen ddigon o amser i drafod ar ôl y podlediad byw amser gwych yn Hacio'r Iaith. Gobeithio ni wedi cadw'ch diddordeb chi. Chydig bach mwy yn cweit mor exciting ar un byw efo bobl yn wwpian. Mi oedd hwnna'n gret, da. Gobeithio fyna newyddion tro nesa rhywbeth eblaw am Apple. Ie. Na, mae di mynd, dwi'n credu, falle fydd popeth allan ar ben hynna, fydd na rhywbeth newydd i gyhoeddi. Ie, so fydd Apple yn y spotlight eto. Wel, dweud hefyd, dyn ni'n gobeithio bod bydd hwn allan unai ar dydd Gwildewi neu just cyn dydd Gwildewi, so os ydych chi'n gwrando o gwmpas ymwneud hwnna, dydd Gwildewi hapus i chi. Ie, ac dwi ddim yn mynd i ddweud bod gennym ni unrhyw daliadau gwleidyddol mawr fan hyn, ond o feddwl bod Ia dros Gymru yn trendio mor uchel ar
Umap. Mae eisiau chi bleidleisio. O leia, pleidleisiwch ar y Mae trydydd. eisiau chi dall be ydy'r dywisiadau sy'na a eisiau chi wneud eich meddwl eich hunan i fyny a mynd allan a bleidleisio. Mae'n bodleswydd anna ni gyd i wneud hynna ac os pa ffordd ydych chi'n wneud, mae eisiau chi bleidleisio. Dyna chi ddarlludiad gwleidyddol ar rhan y parti common sense. Seriws iawn, seriws iawn. Mi'n siŵr fydden ni, dyn ni'n gobeithio fydden ni trafod coverage yr referendum ar y podlediad nesaf a unrhyw faterion eraill chi eisiau codi efo ni, newch siŵr bod chi'n gyrru nhw draw, gadewch eich enw a'ch negeseuon y pethau ar wefan neu twitterwch ni neu e-bostiwch podlediad at hacioeth.com faint o ffyrdd sy'n ei gael gafel yn ni twr yn nhw, felly please gnewch. Diolch yn fawr i chi am wrando am y mis yma, diolch am eich ymynedd hefo ni, tan tro nesa, nhw'n i ddeud hwyl fawr. Ba. Dro.